abagaka babanyene bugirango twanywana na gamuruete bugirango not mugirango yonsi ward te yatigara isiko yomba te yatigara isiko omwaga matitigara tisiko boisanga bokurati bosaragei chionsi bonyakoni no chie imana bokeira na borangi chionsi bina bagaka mole mwarure a constituency na ina bagaka abanene buwate miaka ya isanide emenene mu bwendo okwana lingana yomuchi umuchi yore noti mugirango atwate beteji kono mwatebire mwairane ilibuye iga na inche na njira na inwe na amangana ali mwakwana buna ekero tochore to muchumbe okore gasi obochumbe yobo kubwate constituency ekero ire constituency na ndi takwira na nyomba ase kenyoro na ndo chikobekwa umutureti kwe kenyoro ehintwa kana telibuya baliba ire to mumura okorokuno mujumbo ito bakati kumubeko mutureti kwe kenyoro egere ara asikusalia obwamate n'abantu baito tuate abayiga nande igaiga abayisanga mbale ngasigente ekyo abantu bale ngororo ne grupu iliyoka tali boyo bono mwakwana magana maya buna bagaka mwaitiri na ndi mukwane ni mwe bali mutaite kukwana mukwane ni mweka mwaitiri na bona bagaka kuna jamole kina na una mutaite kuna cha inche na mokale byino inche mu maite gasiyane egasiyane ke nda bakishire ga sabanda bale pake presiere ga mangana ya nate banabu atwe egere na ende munye gaje buya se library chenu che press egere kana ento jare ente bosi ekero moko ngire gasi kera kana njentu ali chire chena simo chire anasimori ekero moko ngire gasi goika nkolera abantu bonsi asenjera ya usawa amen chisukuru cheto kyatigaire nyuma chibesa kiri kirule chiebango ya ito chiko kuna CDF chionsi pi chiria kiwango kirigeko genda sama gacho maite kiwango kirigeko genda sama gacho ya development ne kiwango kirigeko genda sibasari chigeko genda sama gacho chionsi pi gachiko so sama gacho moni wetna kote bayo igo akatu akolele kabire yo ase miaka 5 igatoko nchora constituency ye eonchoke chi school cyare cyage komara naende egere abantu baito basomereye ne component ye goguna ya basari component ye goguna ya basari ase CDF igana abali na nje iga kera no mwandi rejira ende mujiterie press iga na iganda kibwate kibese ichionsi tubaga senjira ekororekanere ngiya tali kuna abantu bandi bakoregana nyakenimo njana konyora kako kwa nyakenimo sub locations njana ko tenyoreti amangana ejibasari asengecho ba tiwensemo na mukwani amakwana yayo kerensemo ye constituency kere kona togo chake bali banse kabisa naende ko tumanye abatakambara bi asoko bani waito asoko banga waito ntoma itena omondo ganetie omondo rense kabisa omotaka teye toto wabani oriani otabwati murule ne bonshi kwama ojo kwata mureo kwama ojo yo na twara baiboli lakini to mbali kwenyara kwana gotira kwama wikase biwango bindi kwa nyomo ndo bwata abana bange bale secondary kwa bugati kama kwa nyiroyo ubino ala mochoko tutende 40 sinodi mugirango
tweke machoka se constituency yaitu amangana a development agende tabana iganko bangentererina munga kere tikura no ando utayo chikonga kare chikura tikante be chitara chikwa no ando utayo chikonga kare chikura injena pakamba development asaru etekuru amen ekiagara gona chibese chigocha chia development gachire ese constituency yonsi akaba mintombu ya mono ebintu mwante bigiga iga bienge chomono kisemi mwangeire iga nabona amaite na akero mogocha iga puna mwaboli na moije puna mogocha iga paka induga iga kindo mungaini kuetania puna narenge mwamente kisemi biga mono.